Damdamag ni Berto. Programa pakidarunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ganyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Martes kakailan petsa 18 di bulan ti Oktubre 2022 idanon ti ENR Online ti sabali pa parang ti programa ti Damdamag ni Berto. Deri di pagamyo ni Robert De La Cruz kadwa ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Idasar mi apo di damdamag ngayon di pagsasaritan ken pagsisinukatan ti kapan panunutan. Gagayem ken kaabsat deti nabayagan na po nga mayururay simukon deti pimatay ini maysa nga agirak-rakurak gagayem ken kaabsat ngema adarite in salaysay na po no manuda nga nang papatay no manu tinaibayad kadakwada deti nang papatay ken ni Percy Lapid gagayem ken kaabsat in presentara po iti biyang ti media ti DILG Secretary Benhur Abalus ni deti nasao nga killer wenno pimatay ken ni Percy Lapid gagayem ken kamsata. Iti sabali nga bangir ada ti barong department order manipud ti biyang ti Department of Education pirmado apo ni Vice President Sara Duterte nga after apo deti undas wenno fiesta dagiti minatay dagiti private schools gigiyem kay absat ket mabalinda apo ti mangusar pa laing kadeti blended wenno distant learning gagiyem kay absat na amendaran deti muna apo nga pamilin manipud tibiyang ti Department of Education nga kalpasan to apo ti Nobyembre 2 nga panakaselebrar ti fiesta diti minatay dapat face to face aminen ngem tata adda baro nga DepEd order gagiyem ken kaamsat iti sabali nga bangir deti panakay tantan apo iti eleksyon ti barangay ken SK nga kapirpirma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ada deti nang petisyon na po wenno nangipila iti motion na tapno kastigaren wenno kontraen na ti panaka i-postpone ti eleksyon gagayem ken kabsat deti apo ket maysa nga batikan nga election lawyer nga ni Romeo Macalintal gagayem ken kamsat so padaanan nyo apo ken kastameten deti perdisyon ti adagiti naapektaran ken ni Bagyo Neneng amuyo kadi apo nga mababot isa gasot ket 3 milyon enne magasot aribo dagiti tattao nga apektado iti detoy ken diti perdisyon na po umababoten ti 81.55 milyon pesos gagayem ken kamsat ken siyempre, Bagyo Neneng, pagsasalitante ito gagayim kayong kabsata, kumustahin tayo apo, dati sitio bangkero, iri barangay Pansyan, ejay ili ti pagudpud gagayim kayong kabsata, ado di kita stranded sa jay, di pa'y kalman, apo nga agbuybuya, base apo ka diti ano tayo, diti source tayo, ni apo kapita, apo barangay Kagawad, Lagundino, gagayim kabsat, JC Lagundino, adu pay laeng diti underwater nga parte ti sao nga lugar. Dagito iken sabsabali pay ti maydanong kada kayo ti lasod ti maysa nga oras sa panakaidanong ti programa tayo Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipud ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipud kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan ngarud kakailan padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show basarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City DRT Auto Restoration.
GAMR Construction Supply. Naglukaten ti GAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin di kalidad. Yan nalakati presyo na kasapulan, iti pa nagpatakder ka rin balayo. When you anyaman na pasdek, alis tulay nga sa pulen ti GAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kaya agpauli, iti pa nakagatang di kasapulan nyo, kada iti patakderyo. GAMR Construction Supply titurungin. Ken mo kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, Division at Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagong mo di magagatang karili di kalidad. Imported nga arwated para lalaki kan babae, pakiramanan di ginubing ka nagtutubo, dahito titurungin. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito, imported nga RTWs, kaski pantalon para lalaki kan babae. Shirts, t-shirts kan blouses. Ado ba'y pagpilian yung gowns sa babae, kastamit din di ladies sandals kan sapatos. Adanda pa ay karili cosmetic products, or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangapit ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalindigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten, para tingka, kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem tegtegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto balipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kin matmatunan kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan pare ti dito malipatan na palagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, sa nga na po nga irugite yo, digite insagana tayo inte pagsasaritaan, pagyaman natin dito sumaganad. Thank you very much iti TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babaeng ni Honorable Telwin Tapawan, coming ti Sangguniang Bayan, iriili ti Marcus. Kastapay di panagyaman tayo ni Ma'am Erlinda Ferminhood, di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much ni Mr. Loreto Tamayo, ijay Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis Hospital, iti number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Thank you very much, Met. Iti Pugad Lawin, North Courier Service, iti Balintawak Street, iti Ciudad Tiluwag, babayang kini Engineer Neil Jose. Kastapay apong dariri Pawityo, kariti Kakabagyan, wenno kapamilyayo, iti Manila, Ciudad Tibagyo, iti Cagayan, ken Isabela, mapana po iti Pugad Lawin, North Courier Service, Balintawak Street, iti Ciudad Tiluwag. Thank you very much, Mike. Ken ni Mr. Joe Agtarap, ken ni Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iva Beach, Hawaii. Ken ni Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Okay? Okay, dito yung bagyo neneng, gagiyim kayong kamsata. May sa kaditi na pakaruang kiti probinsyate nga Ilocos Norte. Gagiyim kayong kamsat. Dito yung akalsada iti Adams, ti may sa kaditi kang runaan nga naperdi. Gagiyim kayong kamsat. Adapay rangtay ijaya ang naperdi. Ken sabsabali pa iti probinsyate nga Ilocos Norte. Rinibo nga tattao, digitay nagbali na po nga na apektaran ken ni Neneng. Idinto nga adda diti duwa nga tao nga na i-report nga nasugatan. Siguro
sigon na po kadito ko dyan nga report. Dito kit national hanlang dito probinsya. Gagiyem kamsat National Disaster Risk Reduction and Management Council when NDRRMC kadating aldaw po ti panakaawat ti NDRRMC ti detoy may bilang dito iti 103,662 nga tattao nga apektado ng populasyon manipod ti Ilocos Region, Cagayan Valley, Kenticar, ti Cordillera Administrative Region. Adadwa po nga nasugatan but under verification dati bagbagak. Idinto nga dito na evacuate gagiyem kamsat ket 4,459 ti evacuation center 1,865 adami ti pimano kadiri kabukbukudan na pagtaengan napanda siguro kadiri kakabagyanda rumrumara po dito bilang da nga 2,594 gagiyem kang kamsat ayan na nga pagganasa na po, awan ti na i-report nga mapukpukaw wenno namatnatay, gubway ti nasaong bagyo. Gagayem kakamsat, lumalagi pa po, di Domingo, no pa'y adda pa'y latudo na idi, dito ti irurwar apo ti bagyo, ti Philippine Area of Responsibility, gagayem ken kamsat, ngem naimbatinan idi apo, dito dakkel nga perdisyon, layos, iti Cagayan Valley, ken rega ay tinaga dito yung probinsya nga Ilocos Norte, especially dito yung Sitio Bangkero, dito barangay Pansyan, Pagudpod. Na-deklaramit po ti state of calamity kada sa mugmano paset ti Cagayan dito Ilocos Norte. Na-deklaramit po babayan di sanggun yung panlalawigan gagayem ken kamsat DJ iti kabayatan na ada 38 damaged houses nga na-report iti Region 1, Region 2 ken ti Cordillera Administrative Region. Dato iti report nga dimanon iti biang ti National Disaster Risk Reduction and Management Council gagayem ken kamsat. Umabot met ti 30 ket inem digitay na dakamat nga balbalay ti partially damage gagiyem kamsat idintong adadwa kadagitoy nga pagtaengan ti naperdi anaming pinsan gagiyem ken kamsat idibiyang ti agrikultura ken infrastruktura minil-milyon apo ti perdisyon aga po iti bagyo iti sektor ti pagtatalunan ken infrastruktura gagiyem ken kamsat segon iti NDRRMC. Umabot po ti 7.68 million ti dago peno balor dagiti production loss kastamet ten cause of damages aga po iti nasaong bagyo gagiyem ken kamsat wenno perwisyo nga naibati na ada 1,124 nga mannalon ken mangalap nga detoy ket saksakupen da iti 503.57 nga ektarya po ti pagtatalunan ti naperdi gagiyem ken kamsat. That estimated cost of damage iti infrastructure umabot po ti 81,555,000 ti na-report iti Region 1, Region 2 ken kastamet ti CAR segon ti National Disaster Risk Reduction and Management Council. Idilikod detoy gagiyem ken kamsat umabot met po iti 2.69 million ti balor dagiti tulong nga naipaayan na po dito Ilocos, Cagayan Valley ken Cordillera. Dito po ket dagiti hygiene kits, family food packs, sleeping kits ken sabsabalipay. Adami ta po dito na record nga innem 16 search, rescue and retrieval teams manipo da po kaditi coming ti armada o soldado kastapay ti Bureau of Fire Protection ken ti Philippine Coast Guard malaksid po iti siya magasut ket inem nga search and rescue teams nga naka-standby gagayem ken kamsat. Umababot po iti agdama iti 1,301 dagitay salakan da iti Ilocos ken kastameten iti Cagayan Valley. Kinain niyo po ti kadakkel dagitay naperdi gagiyem kamsat bali tallo lang probinsya dito gagiyem ken kamsat Cagayan, Ilocos Norte ken ti Cordillera Autonomous Region wenno CAR gagiyem ken kamsat DJ ti kadakkel apo dagitay perdisyon. So nga amuyo dito nagasat dito ket di napigsa dito bagyo apo na adu nga danom
ati paay na gagiyim keng kabsat. Ngem ti nakapimpintas dito awan ti na i-report apo nga natay wenno nagpukaw. Ada deti dua nga may bagbaga nga nasugatan ngem under verification detoy apo tilaeng dakkel apo nga makitak dito nga epekto na kada tayo especially kang runaan apo digiti pada nga mannalon digiti mannalon ti numero 1 nga naapektaran digiti mulmula da iti pagtatalunan kakabsat ken gagayem adda digiti sanja pagay gagayem ken kakabsat adda pa digiti nakapangrugin nga nagmula iti mais nga siyempre sipsiputan da no masaneng wenno malungsot digiti mula da nga mais gagayem ken kakabsat so nga amuyo ka digito yung alal daw deti pa nagbagyo na October adda pa bagyo no kwa November December pa-check para kanya ka dito gagayim kabsat nga epekto dito yan apo iti climate change wenno dito abnormal nga sitwasyon apo ti panawin gagayim keng kabsat abnormal kasi dapat ti no kitirain nyo iti biyang ti pag-asa kadidi mo nang alaldawa ore kay suda medyo mas daaw da no apay nga dapat da digiti masaripatpatan da bagyo nga manggutigot iti tudo wenno layos landslide gagayim kabsat dapat from May di last part of May mangrugin na po ti rainy season aging ganate ti May June July August September medyo pakada ko man ti rainy season dito Agosto Hulyo di kita ti na ngem tatta po even December ada di matandaan nga tawen jakla malagit no nga tawen nga agbagbagyo apo ti bulan ti Disyembre gagayem ken kamsat ti biyang ti umamyanan apo iti biyang ti Cagayan Valley isudan ukwat ti manatutudo dita maapektaran da apo diti Siberian wind ngem adda tudo na gagayem ken kamsat tila namnamaen tay nga tudo no kwa deti fiesta ti binatay ada pamati digiti tao nga agtudo ti fiesta ti binatay fiesta ti ili ti bakara ada tudo na kuno dano ka digiti nagkakauna kaabsat ken gagiyem ngem tatana po parang awanen hanen nya even sabsabali nga paset ti lubong oray ti Estados Unidos aglabigbig lang agtudo kunada gagiyem ken kaabsat so nga digiti apo ada diti panagbaliw diti aktibidad tayo especially iti biyang ti panagtalon anang tawen last year sa DJ idi may agtudo man na po wenno agbagyo ket nalunglungsot apo digitay muladang lasuna iti parte na ti mabagatan badok to include Sinait ti parte ti Ilocosur gagayem ken uri sa balipay so nga DJ ti maysa kadagiti narigat tataapo nga tiyempuan narigat nga ikan iti gaputa saan met na masursurot di husto apo nga di nagkauna nga sitwasyon di pa nagtutudo kasi uri Disyembre gagayim kayong kabsat dapat di fiesta ti minatay di nga talaga nga awana po di kitay kasi coverage kami pelang hindi dakpay lang iti radyo gagayim kayong kabsat coverage kami di ta kampusan to awanen di ka makapanen gaputa na pigsat tudo uri tattao apo handa nga napanen so da gito'y apo ket mangipakita iti makungkuna nga climate change wenno abnormalidad ti biyang ti klima gagayem keng kabsat nga mabalina po nga dati ket apektado tay amin saan lang nga diti agtaltalon ori diti sabsabali nga ada diti outside activities na wenno biyahe kada daamin namin gagayem keng kabsat maano da maapektaran da so nga dapat amwen tayo apo digitay pakamo kada tayo ti biyang ti pagasa ugalien tayo apo nga amwen digitay latest updates iti biyang ti tempo when weather tapno di ka saan tayo nga kalang gagayem kabsat agasim di punang ka iti numano nga ribo manupulo manugasot ribo kasi lang kumatibiyang ti pagtatalunan kabsat king game anyaman digitay proyekto nga kayat mo pirgento deta apo ti tudo gagayem ken kabsat di kada agpukaw kalata apo awan deti maibagam nga naanan nasalindeg nga panagmulam wenno anyaman dita apo nga mabalin mo apo nga pagbiyagan kakabsat ken gigayem digiti perdisyon amin tayo adati negatibong epekto na digito gagayem ken kamsat so nga ambuen tayo apo ugalyen tayo ti makidamag wenno mangsurot
kada kitay weather updates manipo dapo iti biyang ti Weather Bureau iti pagilyan tay nga Pilipinas. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapatungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th Street, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti dati nga panagtutudo, agray ramanen ti sakita dengue. Bumig tayo kani Dr. Alan Taylan, maniwod iti St. Camillus de Lelis Hospital diti Syudad Tilawag. Importante lang po no kasto nga panawin search and destroy nga kuna tayo preventive measure ano. So no talaga nga datan importante nga dito nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertension kay alnat tayo dito may iwasan talaga ora na niyo di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahan ta di naturalesa tayo no. 90% met kadi nga saksagit sa Robert. Agda po yung lagi ko na tayo na letter tatlo nga B nga kuna tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito kay pubigsa nga kalaki din nga diabetic, hypertensive ay kaya ka mapigilan ka dito saksagit nga dengue at dami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng nabigsadan nagburigor ang damit nga makarig natin mali. So again sa Robert importante prevention is preferable to cure. Kakailan, at pwede pa managip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan di kiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti dar-arab iti ruot kasla iti bakan luang talbing ken karnero po dagitay ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadalong nga ipainom tayo ket hang agapo kadagitay stagnant waters kadijay pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom dito taraken at imet nabasa di kimot na papurgami nga datos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na nakilamanan masalsud mo dito Robert dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparngit tayo taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow na karayan madida makarukat na nakagalot na why not igalot sila nga di asidek di balbalay yung mga ramig kay temporaryo ang paglinungan da. Okay, tuloy-tuloy. Iti inte pa pipinadama nga po iti deto yung aldaw, iti Martes 18 apo ni mabilang iti bulan ti Oktubre 2022. Gagiyim ken kaabsat. Deti pan nakapapatay apo ni Percy Lapid gagiyim ken kaabsat. Ada deti si Mukon nga akinaramid kakabsat ken gagiyim numalagip yo
Ada na iparwar nga wanted picture, dito nga tao, gagayim keng kamsat, ada kadwana, di motorsiklo, ngem saan gayam nga isisuna, hanya isisuda, at dapay kakadwada, gagayim keng kamsat. Impresentar ni DILG Secretary Benhur Abalos, dito na saong suspect, gagayim keng kamsat, wenno pimatay, yung gunman, dito gagayim keng kamsat, simuko deti gangman nga pimatay iti nasaong broadcaster nga ni Percy Lapid na ipresenta iti biyang ti media babayan kani Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos deti nga suspect nga nabigbig itinagan nga Jewel Salve Estorial. No malagipyo ni Benhur Abalos ti DILG Secretary gagayem keng kamsata impeteng na iding expert batikan nga pumatpatay ti nang papatay ken ni Percy Lapid gagayem keng kamsat. Segon kadigiti otoridad, swak tinaalang duang basyo or akma di duang naalang basyo wenno kapsula ti bala wenno kapsula iti nakapasamakan ti crime scene wenno nang paltugan ni Estorial ken ni Lapid gagayem keng kamsat. Igembay ti suspect nga simuko ti suot na nga jacket nga dito ket kulay red gagayem keng kamsat. Idipatayin na ni Lapid gagayem keng kamsat. Idimawat met iti pamakawan dito yung suspect nga ni Estorial gagayem keng kamsat iti pamilya ni Lapid. Ito yung nakakaano nga napintas nga dinggen na po kaditi pumapapatay. Agdispensar kaitan ket nagpabayad ka tapno papatayem. Ket no arud no awanin na po diti anan. Saan nga immobral di bagbaga na so konsensya na no awan DJ kabuting nan apo nga 6.5 million pesos. Siyempre paggagawan nita 6.5 milyon na pesos gagayem kay kamsat paggagawan ti adu nga tao dita 6.5 ti rimwar imuna nang ni Abalos iti 500,000 ni DILG Secretary Abalos. Dagiti papagayam kakabagyan ni Lapid nangi purso pestuda met apo ti may 1 milyon so nagbalin niya 1.5. Denny J. Senado gagayem kamsat adda tinaumong nga 5 milyon so nagbalin niya 6.5 gagayem kay kamsat. So nga ni deti killer nga ni deti Jewel Salve Estorial hanga mapakali na po siguro pati aniniwan na kabuting nan ti anak ti salbag na tuyen gagayem keng kamsat isung simuko konsensya awang keng kuana deta konsensya mabuting nga matay gagayem keng kamsat inpeteng tinasao nga imamin wenno simuko nga killer nga mabutengen iti biyang ti seguridad na gagayem keng kamsat wenno binutbuteng da kano detoy idi isu nga pinatay na nga di ko paltugan no diak papatayen ni Lapid ni Percy Lapid siyak ti papatayen da apay simrek ka ngamin ti kasta kontrata kamsat keng gagayem into dumet ni Estorial di patpay nga kakadwa na iti krimen. Nabigbig di gitoy nga de Edmond ken Israel di makulangan di ba mo no kabsat di gitoy dito may sa 30 years old dito may sa 35 ubing da payapo ken may sa agnagan orli gagayem ken kabsat so patda kakabsat ken gagayem inrakurak na pay nga ti bayad da iti wenno nakaawat da iti 550,000 pesos kasukat ti panang papatay da ken ni Percy Lapid 140 ti simrek keng kuana naipandetoy iti bank account na saan met nga naganan ni Estorial ti nasao nga mastermind iti dating insidente ngem impeteng ti DILG secretary nga matiliw detoy nga mastermind gagayem keng kamsat dito exact word ti ni Abalos apo ket we have to get the mastermind that is what is important. That's what is important. In parwarmet ni Abalos, tiretrato apo di suspect ken ginutigot na nga sumuko di gitoy gagayem ken kamsat detoy Edmond Adaw di Makulangan ken detoy Israel Adaw di Makulangan gagayem ken kamsat
Kita nyo dito record da gagayim kamsat. Date of birth June 5, 1992. Ubing known address 01 Mulabe Street, Gatchalian Subdivision, Barangay Manuyo 2, Las Piñas City. So kalugaran ni ni Lapid gagayim keng kamsat nukit kita dito agkarkaro pa da Israel Adaw di Makulangan, date of birth March 15, 1987 gagayim keng kamsat inaon na dito same address 01 Mulabe Street, Gatchalian Subdivision, Barangay Manuyo 2, Manuyo 2, Las Piñas City. Gagayim kay kamsat. Kung napay nisterial nga si Muko gaputa mabutbuteng kanon kadigitay mauawat na nga pangta itibiyag. Siyempre, DJ nagserbyan na DJ anak at butbut ngeen deta na papatayin da kamay no agchuchuka ko na day so nga i-presenter da naka-ballot frog ni Estorial gagayim kay kamsat iti sabali abangir ado deti sabali apong explanation iti no asinno deti mastermind gagayim kamsat kalpanas si Muko dati nang papatay itinasaw nga radio commentator nga ni Percy Lapid ang dati apo tinangitudo ka diri suspect idinto nga in waragawag na nga nakaawat daytoy ti mandar manipo di uneg ti Bilibid prison. Bilibid. So kayat nasa wen it's either balod when no jail authority ti nang mandar king kuana gagawin kamsat deti rakurak apo deti Estorial deti Jewel Salve Estorial nakaawat ti pamilin manipo diti uneg ti Bilibid prison. Itong Bilibid talaga gagawin king kamsat apo so ayan na ni apo DILG secretary no Bilibid di pagsasaritaan edi itatela nga po ket in parwar insango ni Secretary Benhur Abalos diri suspect nga ni Jewel Salve Estorial kalpasan nga si Muko gapo iti paragbuting na iti seguridad edi parwar ti biang ti Philippine National Police ken ti Department of Interior and Local Government deti retrato na gagayim keng kamsat 550,000 deti nagbibingayan da nga upat gagayim keng kamsat segon iti ken Estorial bale digiti kadwana apo ket bale kadwana iti uneg ti digiti wenno kadwana digiti inem ken nagbibingay da iti DJ sagwa 140,000 isuno ka ti computation na no upat da 550 gagayim keng kamsat ken naipanda iti bank account na kamsat ken gagayim digiti naitudo babaeng ni Estorial ket 39 years old nga taga Leyte ken talupay nga kakadwana iti krimen Orly Orlando gagayim ken kamsat Edmund Adaw di Makulangan 30 years old ken Israel Adaw di Makulangan 35 siguro ang kamsat dito deti Orly Orlando awan pa apo ti pakabigbigan digiti duwa nga di Makulangan ada pictures dan ngin parwara po ti DILG ken ti biang ti Philippine National Police iti lang na palabas nga Oktubre gagayim kamsat dati ko nakita tayo 6.5 million po diti reward para iti makaited ti impormasyon na iti pan nakatiliw ti nasaong mapatay ken ni Lapid gagayim ken kamsat dati big apo komentarista ken kritiko ti administrasyon ni Presidente Marcos ken dati nga Presidente Rodrigo Duterte. Palagi pa po nga Oktubre 3 ini mapaltupaltugan ni Lapid nga babaen kaditi nakalugan ti motorsiklo iti Area Street Barangay Talundos Las Piñas naarami dapo ti nakapapatay ken ni Lapid ken dito ti may kadwang media killing iti panagtugaw kas presidente ni Ferdinand Marcos Jr. Gagayim ken kamsat iti kalabes nagbalin meta po nga nagsanga-sanga dito kontrobersya iti digiti panagbisita digiti taga Philippine National Police kada iti may nga reporter ti GMA nga ni JP Soriano nga dito kitain da nga dapti pangta ti biag na kalpasan na po ti nakapapatay ni Lapid nga dito kalikagom nga may investigaren ti biang ti Kongreso gagayim ken kamsat
damit tinagbali na depensa apo ni tibiyang ti NCRPO may paggipiti dito yung banag nga naaramid digiti kaming tinailya na pulisya kasi na gisa apo tibiyang ti PNP dito ni Edsel Lagman, Senator Jingo Estrada, ano pa yung sabali, Ben-Hur Abalos nagpa-dispenser pa apo gapo iti dito yung naramid digiti kamkaming iti nailyan nga pulisya gagayim ken kaabsat so deti apo agbalin nga adal kadigitay makaitured nga tattao nga bumayad saan niya basta-basta met ti 550,000 nga ibayad mo iti ibang papatay ti maysa nga tao gagayim ken kaabsat so awan pay apo tinagbalin nga reaksyon ti biyang ti kaditi rimwar nga aggapo iti uneg ti bilibid bilibid ko namin latahan namin bagano bilibid prisons gagiyim ken kamsat ti mando tapno mapapatay ni Percy Lapid gagiyim ken kamsat abuyo tibiyang digiti sigun ka digiti sources apo ni kuma istorial deti istorial nga pimapatay adamang kontrata ken kuana ada point man ito duda no sinot papatayen na ngem saan na nga amo no sinno ti gapuan ti mando so possible nga no adaman direkta nga ng mandar ken ni istorial gagiyem ken kamsat tapno papatayin na ni Percy Lapid asino detoy isu nga talagat mastermind wenno isu ti kontraktor gagiyem ken kamsat ada kasjay haanya hanga direkta hamo mabiling ka ada tao nga mangbiling ken ka but di mo amo no sinot ng bilin kanijay imay direkta nga sarita ken ka sikang gunman gagiyem kaabsat ada diri kasjay apo nga naiparparwaren apo nga estratehiya wenno istorya apo diri kastoy nga agpapatay or nagbalinen apo nga deklarasyon dagitay natiltiliwmet laeng nga pimatay hired killers gagiyem ken kaabsat so nga saan pay nga makasigsigurado ni Abalos para kanya nga matuntunda nga insigida daytoy nasaong mastermind iti pan nakapapatay ni Percy Lapid imununan niya rimwar iti biyang ti investigasyon ti Philippine National Police nga work related deti pan nakapapatay tinasaong agirak-rakurak work related adda koneksyon di trabaho na kas media man gagayem ken kakabsat so no kitkitain tayo deti panigurado ni Ben-Hur Abalos gagayem kakabsat malaksid no adda digitay information spy nga igem ni Abalos gagayem ken kakabsat nga saan na pay nga inparwar iti pakabigbigan deti nasaong mastermind kenno adda na pespesda wenno intudo inbaga ni Estorial dati Jewel Salve Estorial nga akinaramid gagayem ken kamsat ngem base apo kaditi malagip ko kaditi interviews kaditi mununan nyal aldaw kaditi dati matiltiliw nga pumapatay kasi ni kastoy nga tao tinakisarita kanyak tapno papatay ni deta ngem saan ko nga amun sinumit tinang biling ka deta nga nakisarita kanyak yung ganon adda digiti kakasjay gagayem ken kamsat narigat pa apo nga bastalat patchem DJ inbaga DJ ure pe si isuna nga mismon iti nakita isu ada DJ video isut itudo di kita eyewitnesses gagayem kay kamsat nga pimbaltog tanudad duma ada diti ibabawi da di kita testimonyada gagayem apay nga ibabawim diti testimonyam binutbuteng dak namin idi pinarparigat dak namin idi ada diti kasjay surudak nga aminek latan tapno kano agbalin nga nalaglagan ti kasok wala na ada digiti kasjay nga mapaspasamak gagayem kay kamsat so para kanya narigat nga 100% nga maala apo detoy mastermind malaksid or diti kapo malaksid no adda digiti igempay nga sabali nga ebidensya or sabali nga napintek nga ebidensya apo nga aggapo kadetoy mastermind nga ni wenno detoy gunman nga ni Jewel Salve Estorial agagiyem kamsat basta tinaipan apo inaibagana timando mandar tapno papatayin da ni Percy Lapid aggapo iti uneg ti bilibid bilibid sino dito adda bilibid
dire hardened criminals, konbiktado, no pa ibagada nga damit digiti saan nga pudpudno nga kinarami diti the fall guy nga nasentensyaan gagiyim king kamsat, but sino digiti adjay hardened criminals, is mabalin nga digiti ket hired killers metlaing nga nakabalod da kaputi ka adda ti kaso da kakabsat gigagim adda ti nakasentensyaan da nga uri adda da ije bilibid makapagmando makapaggunay da pay laeng no anya digiti aramid di adda da tirwar ti pagbaludan marami kasla ko matadruga gagiyim kabsat di ba. Ano di mga ibaga nga, di pagbaludan, especially bilibid, ket iso ti paggababuan ti drugs, or even Ilocos Norte, nga ano kada tayo, adan di kitay napagatapan, nga dealer, courier, nga direkta nga mapan agal-ala ijay bilibid prisons, gigiyim ken kamsat. Sa dinno, dito'y pa'y tinakakonbikta o nakapabasulan ni Senator Leila de Lima nga da koneksyon na iti illegal drug trade iti uneg ti bilibid. So yung bilibid no kunam no ti bilibid prison ti pagsasaritaan adadtan apo digitay hardened criminals gigiyem ken kamsat nga posible nga talagang isut gapuan ti mando ken ni Jewel Salve Historial tapno papatayen na apo ni Percy Lapid gagayem ken kamsat. Dili amo no kasano nga na-match dito naalang basyo or bala tingga iti nakapapatayan ni Lapid di paltugan ni Estorial gagayem ken kamsat. No adda ti cross matching adda kadi paltug nga insuko ni Estorial gagayem kasi ko na ti SWAC ti PNP SWAC di naala po nga basyo or tingga iti nakapaltugan ni Lapid wenno nang paltugan ni Estorial ken ni Lapid gagayim ken kamsat. No adda ket din suko nga paltog hamping nga iparwar gagayim ken kamsat no adda insuko nga paltog iti panang papatay na ken ni Percy Lapid gagayim ken kamsat. So di apo ti may sa kaditi analysis tayo base apo kaditi imunonan nya nakain-inuman tayo digiti kastoy nga matiltiliw no siya sino di mastermind isu detat may sa kaditi karigrigat apo uray pigaem nga pigaen nga kunada DJ suspect wenno si Muko gagayim ken kamsat adda may bagana nga nakisarita ken kuana ngem saan niya sigurado DJ kina siya sino di nakisalita king kuana masinunuuna maidirekta na nga ipunto itudo ngem DJ nang bilin ka DJ nang kasarita king kuana kasi awam met tirumwar nga link na ka DJ or awam met tirumwar nga DJ grudge wenno anyaman na po nga motibo na DJ nang bilin ka DJ gunman ket papapatay na DJ nga tao gagayim ka kabsat ganun dito amo no manunga alad manunga ti tao DJ na usar gagayim kay kamsat mabalin niya DJ adda nakisarita ka DJ hired killer may sa DJen baka dapay sa bali after DJ direkta ken ni hired killer baka dapay sa bali aginggana ken ni detoy mastermind gagayim kay kamsat but sa paylo kumapot kamali panangipapan na no adda sa bali pa nga game ni DILG Secretary Benhur Abalos nga pakabigbigan wenno ebidensya tapno mabigbig apo deti nang papapatay ken ni Benhur nang kapapatay ken ni Percy Lapid deti may sang agirak-rakurak gagayem ken kabsat ngem kas titakdira po digiti padang agirak-rakurak mapapatay yuman namin nga agda mga agirak-rakurak addan tulat ta tumanor ket tumanor nga mangipatungpal apo iti daytoy nga trabaho tapno maiparwar ti kinapudno gagayem ken kabsat aglalo ni Percy Lapid gagayem may sa daytoy kadagiti kangrunaan nga broadcaster apo nga manglablaban apo iti fake news gagayem ken kabsat ada pwede ti may parparwar iso na kano ket mangkong kondenar wenno kritiko da presidente Bongbong Marcos ken ni dating nga presidente Rodrigo Roa Duterte. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manikot kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukuha kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Bueno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yan nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kaya agpauli iti panakagatang di kasapulan nyo. Kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kaya kasapulan nyo iti opisina di iti negosyo. Adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod. Pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad ang materyales. Magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagong mo ti makagatan kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki kan babae pakiramanan di ginubing ka nagtutubo. Dahito titurungim. Melinda's Fashion Boutique. Magatan dito igit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki kan babae. Shorts, t-shirts kan blouses. Ado ba'y pagpilyan yung gowns sa babae kas kamit ten di ladies sandals kan sapatos. Adan da pa'y kariri cosmetic products. Or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalindigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para tingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan tayo ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem tagtagikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon. Gaputa si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na palagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adun na palabas sa parapulo, ket 8 minutos kalpasan, ti oras ti alas 12. Thank you very much iti TMT Construction Company. Iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan ni Honorable Telvin Tapawan, SB member, Wanusanggo niyang bayan member, iti Marcos Ilocos Norte. Kasda pa yagyaman tayo kini Ma'am Erlinda Ferminhood, iti Barangay Naglikwan, Pasukin Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Thank you very much. Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Thank you. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you. Dr. Alan Taylan. Ti St. Camillus de Lelis Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Ti Pugad Lawin North Courier Service, nga diti Balintawak Street, ti Siyudad Tiluwag, diti kayo apong ipatulod. Bueno ipawit, kadagitay kakabagyan, kapamilyayo, gagayemyo, ijay Manila, ijay Baguio City, pakiramanan ti Cagayan, kit Isabela, mapanan ni Pugad Lawin North Courier Service, di Balintawak Street, ti Siyudad Tiluwag, kukuha kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Kastapay, thank you very much kay Mr. Joe Agtarap, kay Mrs. Millie Espirito Agtarap, nga day Iba Beach, Hawaii. Kay ni Mr. Edwin Ancheta, di Toronto, Ontario, Canada. Good afternoon kay ni Jocelyn De Luna, dito Metro Manila, ni Ma'am Elisa, and dito sa bali nga viewers nyo, gagayem ken kaamsat. Okay,
Dito met petisyon na po ni election lawyer election lawyer Romeo Macalintal gagayim kamsat. Inpila na po dito petisyon di Korte Suprema. Dito may isang mabigbig nga election lawyer tapno question na rin na ti legalidad ti pan nakaipuspon ti barangay ken Sangguniang Kabataan eleksyon nga may suwat kumain to masungad nga Disyembre 5. Mamati ni Attorney Romulo Macalintal nga saan narumbeng ti pan nakaitantan ti barangay eleksyon. Ayun na. Kunana, nakasaada po kano iti Section 5 ti Omnibus Election Code nga ti Commission on Elections laeng ti addaan ti karbingan nga mangipuspon iti panagpipili saan ket di nga ti Senado wenno ti Kongreso. Gapuan deti nangamendara po iti linteg nga mayuswat ti eleksyon iti Disyembre iti Senado gagiyem kay kamsat adati joint committee digitoy gagiyem kay kamsat nga iti biyang ti lower house ken ti upper house kakabsat king gagiyem no maaramid daytoy kunana ang nga panakaipuspon ti panagpipili ket agtultuloy ti termino wenno panangakupar dagiti barangay officials iti posisyon da ken nga daytoy ket rumbeng kuma nga aggibusen iti daytoy nga tawen daytoy hold order gagayem ken kamsat panagtultuloy da daytoy met ket mabalin nga indirectly nga may appoint digitay ag-appointar daytoy agpampanday linteg kano gagayim kamsat so no dito syudad nga ta Sangguniang Panlunsod nga ta or Sangguniang Panlalawigan at ag-gapuintar base ken ni Macalintal no pay kasta naikan kano iti puder ti Kongreso babaen iti pamunganayan linteg nga ipunto na DJ panawen iti panag-serbi digiti barangay officials ngem saan nga basta maiaramid detoy ken saan da nga mabalin nga yatidog ganon gigiyem ken kamsat inlaluwag pay ti election lawyer nga ni Macalintal nga ti questionaran na laeng ken ti panaka ipospon ti nasao nga barangay eleksyon ken saanen nga karaman ditoy ti Sangguniang Kabataan. Ayun gagiyem ken kamsat. Iti likodan detoy adamet ti rimwara pong reaksyon manipod ka iti senador gagiyem ken kamsat nga adda puderda nga mga ramid iti postponement gagiyem ken kamsat iti panaka yuswat ti nasao nga barangay eleksyon adda diti senador nga mangibaga nga rumbeng nga may postpone ano pa puderda jurisdiction da kaun natay kadin gigiyem ken kamsat iti biyang ti panakaipospon detoy nga panagpipili mamati digiti senador nga adda ti poder ti Kongreso nga mangitantan ti barangay ken SK elections gigiyem ken kamsat detoy ket sigon ken Senate Committee on Electoral Reform Chairperson Amy Marcos ni dati a gobernador Teo ti Ilocos Norte isu ti chairman apo ti Senate Committee on Electoral Reform Amy Marcos gagiyem kamsat base iti paggaamuna iti biyang tilinteg ket ikan ida ti puder ti konstitusyon babaen ti Kongreso iti puder tapnon ti kasta maipunto DJ termino digiti barangay official gagiyem kamsat daytoy met ti pagtaktak diran para iti panakayuswat ti barangay pagtaktak diran na iti barangay ken SK election para met ken Senador Chis Escudero posible nga maawan ti kaipapanan daytoy nga petisyon ni abogado Romulo Macalintal Kalpasan nga pinirmanen ni Presidente Ferdinand R. Marcos ti linteg para iti panakaipuspon ti panagpipili inpeteng pen Escudero nga agingga nga saan nga may parwar ti injunction order ti Korte Suprema kontra iti nasao nga linteg ket saan na mabalin nga ituloy wenno aramiden ti Commission on Elections ti panagpipili nga naka set wenno maaramid iti masungad a bulan ti Disyembre iti daytoy nga tawen. Kagidtan daytoy inpaset ti senador nga naaddaan da payen ti muna nga ruling iti Korte Suprema nga mangpabpabor ti constitutionality mayalubog iti pamanganayan linteg
ti naaprubaran nga linteg nga mangipospon wenno mangyakar iti eleksyon. May palagip nga nang ipaay ti opinyon ti sumagmano nga senador iti petisyon nga iti petisyon ti sa abogado iti Korte Suprema nga mangku-question ti legalidad, constitutionality, mayalubog ka di pamungayan linteg. Ti naaramid nga linteg tapnon ti kasta maipospon apo daytoy nga nasao nga barangay election. Ayun So we have Senator Amy Marcos ken ni Senator Chis Escudero ti mangibaga nga adda poderda, adda jurisdiksyon da gagayem kay kamsat nga mangaramid apo iti linteg tapno adda ti postponement ti nasao nga panagpipili deti barangay ken SK election. Adamit sa bali pa nga senador kaming metlay nga po ti upper house ni Senator Jinggoy Estrada namnamaen na metapo nga paboran ti Korte Suprema ti panaka postpone ti barangay ken sangguniang kabataan eleksyon gagiyem ken kamsat. So pabor nga maipospon namnamayan ni Senator Jinggoy Estrada nga paboran ti Supreme Court ti naipasa nga linteg nga mangyakar mangipospon ti barangay ken kabataan eleksyon sa inaramid dati ni Estrada nga rakulak na kalpasan nga kiddawen ni abogado Romulo Macalintal ti Supreme Court nga maibabawi ti Republic Act number 11935 wenno linteg nga detoy ket postpone ti barangay ken sangguniang kabataan elections iti original nga petsa nga pakanakayuswat na nga December 5, 2022 ket mayuswat deti iti umuna nga Lunes iti Oktubre 2023. Ilalawag ti senador nga ti panangipila wenno panakaipila ti petisyon ni Korte Suprema ket mangipaniknek gagiyem ken kaamsat nga agar-ari kano ti demokrasya dito'y pagilyan tay nga Pilipinas. Nupay kasta namnamaen ni Estrada nga paboran ti kangatuan nga pangukuman ti naipasa nga linteg babaen iti Kongreso ken ti House of Representatives ken ti Senado. Nagbaling ngamin nga punto ni Macalintal nga iti babaen iti petisyon na nga saan nga paboran ti pamunganayan linteg wenno konstitusyon ti panangi postpone ti Kongreso iti barangay ken kabataan eleksyon sangguniang kabataan elections ket mayatidog ti termino digiti nakatugaw nga barangay officials. Inpetengmet ni Estrada nga ti nasao nga otoridad tapnon maipospon otoridad wenno jurisdiksyon para iti panakaipospon ti barangay elections ket kang kastamet ten ti sangguniang kabataan elections ket paka mangipaneknek nga maususar ti tallo nga buses iti napalabas kasangwanan pa iti panaka nakapagbalin nga naan-anay nga linteg ti Republic Act 11935. Ayun, so agduduma gagayem kay kamsat deti digiti senador siyempre isulat ni ipasa deta kalikagum da apo nga paboran ti Korte Suprema DJ inaramid da nga linteg gagayem kay kamsat ket mapaawan bisa DJ petisyon ni Romulo Macalintal nga ku-question na rin na apo ti legalidad tinaaramid nga linteg nga mangibilbilin ti postponement iti biyang ti eleksyon gagayem. Okay, kamo dyan na po mapantay ti Department of Education di padang agpapaadal gagayem kapsat mabalin pa ilaeng nga mga patungpal ti distance ken blended learning kalpasan ti Nobyembre 2 digiti pribado nga pagadalan pribado deti pagsasaritaan ti pribado nga pagadalan ni Tero Apagilian deti ket kalpasan apo nga naiparwar ti Department of Education idilaeng kalman ti Department Order number 044 ang pinirmaan ni Vice President ken DepEd Secretary Sara Duterte. Ti nasao nga pamilin inamandaran na ti Department Order number 034 kariti school calendar of activities para ti school year 2022-2023 nga imunan nga in-issue in parwar apo ti Department of Education nga mangibilbilin wenno adaan ti mandato kadto amin ang pampubliko ken pribado nga pagadalan nga mayuswat ti limang aldaw nga face-to-face classes mangrugi apo iti Nobyembre 2 or kalpasan ti Nobyembre 2 kasi I think piyesta opisyal ti Nobyembre 2 gigiyem kay kamsat
So, naamendaran, DJ nga imuna 034, Department Order 034, inamendaran dito Department Order 044, nga pirmado ti DepEd Secretary kan Vice President Sara Duterte. Nakasaad itinasao nga pamilin kada iti pribado pagadalan nga mabalinda nga ipatungpal ti blended learning ken full distance learning. Gigiyem kay kamsat. Iti bawen ti blended learning scheme di private schools ket mabalinda apo ti mangyuswat ti talong aldaw nga in-person face-to-face classes ken duang aldaw nga distance learning o vice versa or sa balipay upat nga aldaw nga in-person classes may isang aldaw nga distance learning agagayem kay kamsat kun napay ti DepEd nga mabalin nga mangyuswat di private schools ti mga aldaw nga in-person classes kabayatan na second pa ti Department of Education amin nga pampubliko nga pagadalan na rumbeng nga yuswat da ti limang aldaw nga face-to-face classes after November 2 gagayem kay kamsat may nagiti ditoy nagyaman ti grupo di pribado nga pagadalan na dati ket ti Coordinating Council of Private Educational Association of the Philippines wenno COCOPEA gigiyem kamsat iti DepEd iti detoy nga baro nga pamili na ya. So dijay depende met ket dino anati kayat digiti private schools but in public schools dapat nga 5 days face-to-face classes ti uswat da gagiyem kay kamsat ulitek dito Department Order number 044 nga pinirmaan ti DepEd Secretary and Vice President Sara Duterte inamendaran na po ti Department Order 034 nga dito ket mangibilbilin idi nga masapol nga face to face amin so tatta saan 3 days nga face to face, 2 nga distance learning, 2 days or 4 days, 1 day kasjay dependento dito na po kadita school authorities gagayem kay kaabsat. Okay. Awanin na po nabati pa yung oras ti dito yung aldaw para di programa tayo damdamag ni Berto. Dito nga rin na po ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwata di technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin ti natalinaay nga malem ti Martes tayo amin na sapada. Agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan di pas kasama kinibugog kayo alumar, idintero ang inyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway itinay programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iriday nga paragtutudo, agraira manen ti sakita dengue. Bumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. Importante lang hapo no kasto nga panawin search and destroy na kuna tayo preventive measure so talaga nga datan importante nga dito nakapsot yung naturalesa na diabetic, hypertensive alnat tayo dito may iwasan talaga wala na niyo hindi lamok ket dalatag ta so importante kuna tayo prevention Sir Robert and importante pa pabigsahan ka yung naturalesa tayo 90% met ket di nga saksagit Sir Robert. Agda po yung lagi ko na tayo na letter tatlo nga B nga kuna tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito tayo pumigsa nga kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan ka dito saksagit nga dengue tad dami dito makakagatilan mo nga mabalin nga dili ka dakwada ng nabigsada ang burigor ang damit nga makarig natin madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama.
Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas. Gundaway, papagayam, kablawan na kayo, itinagasa tamalim, ti Martes tay amin na sa kapada, Oktobre 18, 2022. Idanon manen ti ENR Online, ti sabali pa parang ti programa tayo, ti napalabas. Dito ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwat iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Para di pa nakaidanon ti programa tayo ti dito nga malem. Awisan da kayo para di may kadwan nga gundaway nga intay basa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Pilar. Manen na ituloy, ipanakaibasa dito surat ni Pilar, agyaman tayo ka dito sumaganad. Ti TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babaen kay ni Honorable Telwin Tapawan, kaming Tisanggunyang Bayan, Iriili, ti Marcos. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Erlinda Ferminhood, ti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much kani Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Agyaman tayo pa kani Mr. Onopre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo, manipot ti Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis Hospital iti number 121 Zacarias Flores Street, Lawag City. Pagyamanan tayo pa iti Pugadlawin North Courier Service nga masarakan ti Balintawak Street di Ciudad Tilawag. Tiri kayo apo nga ipatulod when ipawit kadagitay kapamilya, kabagyan, gagayemyo apo iti Manila, oray di Baguio City, probinsya ti Cagayan ken Isabela. Mapan kayo ni Pugadlawin North Courier Service di Balintawak Street, Lawag City, babaeng kay ni Engineer Neil Hussein. Agyaman tayo pa kada Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ken ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipot iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yan nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman napasdek, alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto yung Subarod, asinig ti mga to bridge. Di kaya agpauli, iti panakagatang di kasapulan nyo, kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Keno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagong mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwated para lalaki kan babae pakarahanan ti ginubing ka nagtutubo, dahito titurungim. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito, imported nga RTWs kasti pantalon para lalaki kan babae. Shirts, t-shirts kan blouses. Ado ba'y pagpilyan yung gowns sa babae, kastamit tayo di ladies sandals kan sapatos. Adan da pa'y kariri cosmetic products, or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangapit ti kalidad di kitilapod ha, ngem na yung kalindigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten, para tingka, kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan, kabisa ng Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na palagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-00023282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Ating haro din papagayam, hindi tuloy ngay basa, dedi surat. Yan na kay palaunan, ti pakasaritaan ti biyag kinayat, ni pagayam tayo Pilar. Natunuyan ni Arnel manong Robert ti kalikagom na. Pimmasa iti eksaminasyon when no entrance examination iti maysa nga pampubliko nga pagadalan. Napalalo ti ayayat mi ken ni Ruben nya asawak. Ngamin ket marik nami din ti gastos di kiti duang anak mi ti panagadal. Nagyaman kami kani Arnel gaputa kayat na iti mapan iti pampubliko a pagadalan. Saan niya kasti adi na nga ni Junjon nga no iso kano ti makaturpos. Kaya iti pribado nga eskwela ti kayat na pagadalan. Nangina nga eskwela ti maysa ka iti pribado iti lugar mi. Manong Robert. Lupay kasta saan mi nga kinungkontra. Saan mi nga binagbagaan niya mapan nasurutin ti kabsat na no makaturpos iti elementarya. Ngamin, ada sa bali nga ugali at talaga, ti anak mi nga ni Junjon. Talaga nga, sabsabali no ikumpiram, iti ugali ni Arnel, Manong Robert.
nga panagsarsarita mi ken ni Ruben. Tiyan mo mi dududwa kami to ni Tibalay. Awan di dua nga anak ni. Ni Arnel nga min ket mahilig nga mapan iti waig katlo. Agkalap babae ni makuna nga wisan-wisan when liw-liw. Pagayam ko. Ni Met Jungjong nga nagpasyar. Mapan ka rin iti karuba mi when gagayim na. Masansan pa ket di nga uray pangrabiin ket tuktukunin mi suna tasan na nga amoy gagawin. Nagbalinin niya paggugusto ni Arnel. Ti mapan iti waig kat no ti kasta. Agkalap wenno agalay ti ka. Ngano da duma may tsamba na metket at dati si daen ni Manong Ruben. Agsarsarita kami ken ni Ruben. Malaglagit mi ti ugali di ti anak ni. Apeng ta nga kastumet ti ugali di ti anak ta nga ni Jurucho. Di na lama tultulad ni Arnel. Nagsinaay ni Ruben. Mabutbutay nga unay iti ibagbagana nga mapan na panagbasa iti private school no kas na nga high school. Itan tupay ket dandanin di umanay iti basta sweldo kiti Italian. Namin nanginamit din amin na magatyata. Agpay sumad iti pampubliko a pagadalan ni Arnel amin adumit na tari iti masapol. May sakariri kang runana problema dita ket di nagkaado nga projects nga paramit ka nakwada iti mangisursuro iti public school. Kinunana wen nga rod no sinupay iti naadaptar men no saan ta nga pudno nga anak ket isupay iti nasingsingpet kumpara iti pudpudno nga anak ta. Kinunak hoy pilar detang iwat mo manganta sa bali nga makangeg aglalo iti anak mo nga ni Jungjong ket agbali iti trato na iti kapsat na wenno maamuan ni Arnel nga inadaptar ta laeng. Panangati pa ni Ruben kanyak idi bigla nga sumangpet gayam wenno adda gayam iti ruar ti ayan mi nga salas ni Jungjong. Anya tinangeg ko ma pa saan ko nga pudno kabsat ni Manong Arnel? Iinadaptar yu laeng? Napatunga nga kami kani Ruben iti Dedi Agundaway. Nanggagayam ni Jungjong ti pagsarsaritaan. Siguro ti amuyo ket awana kaya? Ti amuyo ket awana kiti likod de ti rikep ti tawa. Ding-dinggik ti pagsarsaritaan nyo. Kinunana, sumet lagayam nga kasjay di nga taon, jakmet gayam kabsat. Tamukit pudpudno a kabsat ko. Apay, mailiwang kay unay ni di nga saan na madaan ti anak mo, no, saan na ka may tao, iso nga nangadaptar kayon, no, gimatang kayon ti tao nga kasla anak-anak yo. Saan kami nga makasumbat? Ni Ruben tinagtimek ket kastoy di balikas na. Jungjong, saan mo kumanga isasaw iti kabsat mo de, tanga na mo. Saan mo kumanga iparparupakin ni Arnel nga isukit. Saan mi nga pudno nga anak ket saan mo nga pudno a kabsat wenno inadaptar mi laeng. Amangan ta masaktan ti kabsat mo. Amangan ta adda epekto na ken kwa na. Kinuna ni Ruben, kit apay no maamuan na ti kinagpudno. Dakes saya, tapno amuna no anya ti luglugarin na. Tapno amuna, nga no anya ti adde iti unig deti nga balay, kang runaan na iti atensyon nyo, rumbi nga para kanyak, saan na para kinpana. Ubing ka pa'y Rube, Jungjong, kastan ti pa nagsarsarita. Anyan tulakit din anak ko no. Dumakdakkel ka pa'y. Amumunti kasta nga, klase ti pa nakisarita ka da kami nga naganakken ka. Kinunak, dito di pagkunaam nga da utek ko. Mamang, tanawan utek ko, kit agpampameme maklat na kaditi kasta nga mamuak. Dagiti importante nga mamuak.
Kinapay ngamin, siyakman met yag sa lutsod. Apay ngamin nga inli medyo. Apay nga di yung pakaammo kada kami nga saan kami nga pudno ag kabsat. Apay nga inli medyo kinimanong nga isunak et ampun nyo laeng. Namanong kaslasaan met nga inririing ni Jungjong ken ni Arnel nga isukit inadaptar milaeng wenno ginatang milaeng idinaysa pela nga maladaga. Nagyamaman kami ken ni Ruben ngem no kasta nga agsasango kami kasla madandanagan kami amanganta maisawang ni Jungjong tipudno nga estado ni Ruben wenno estado ni Arnel edi pamilya. Banag nga, kasla adadda nga inipipit na kami ni Jungjong. Tangamin na minsan nga naibagana, edi dumawat iti kwarta iti amana, nga no saan na nga ikan, kita manganta maibaganan ti palimid, edi nagbabaitan mi nga upat. Banag nga, adadda nga, naayayunan latta ni Jungjong. Kabsat ko. Aging kakabsat nga nadanon ti panagturpos ni Jungjong iti elementarya. Kas napagtulagan mi ken ni Ruben nga asawa kasarita mi ni Jungjong nga mapanlaing nga nagadal iti pagadalan ti kabsat na. Inra nami nga kinasarita daytoy idi awan ni Arnel. Gaputa na panmanin iti waig. Jungjong barok itata. Ada oras tayong magsasarita. Kaya't da ka nga kasarita nga naimbag. Ada DJ bagayo, ma, pa. Insungbat na. Dila mabalin anak ko nga pagustuhan na kami di dito nga kid daw mikeng ka. Kit nung kabailak lakit di apay kung mga di kay pagustuhan. Padasim kumamit ti ag-examen iti entrance examination iti public school. Ta surutem ni manong mo iti pagadalan na tapno no mas nalaglagang kada kami. Aglalo kanyak nga amam. Apagbalikas pay laeng ni Ruben, simung bat niya sigud din ti anak mi nga ni Jungjong. Sana mabali na. Apay ko masurutek. No sa din no ti kayat ko akit iso ti pangadalak, iso ti pangipanan yung kanyak. Kaputa, siyak ti pudpud no nga inanak. Sangkit nga deta nga Arnel, no manong Arnel. Siyak ti pudno nga lasag kendara yung ako na ti Ilocano. So nga, no sa din no ti kayat ko dapat nga iso ti masurot. Sanggo nga kayat ti private school, ay public school. Mapa. Kayat ko iti private school. Kayat ko nga makapulapol di anak di babaknang. Anak di opisyal, wenno po politiko. Wenno nangangatong empleyado ka din nagduduma kumpanya. Awen nang anak ko, saan met nga nangatong nga opisyal, saan met nga politiko, saan met nga nangatong nga empleyado ti amam, mekaniko laing iti may isang atelier. Nupay daktil met atelier di pagpapayan na. Kinunak nga insungbat ken ni Jungjong. Ngem talaga nga natangken ti pangidding na. Saan ko nga problema deta no saan nga opisyal, saan nga politiko, saan nga nato empleyado ni Papa. Basta ti kayat ko, agada laki di private school. Ket makapulapol ken nagbali na ka kiskwelaak digiti anak digiti babaknang. Haya po aya. Nagsinnaay ni Ruben nga makitak ti pannakapaay na. Panunutik no kasano nga ibaklay ni Ruben. Tidakkel nga responsibilidad pare di panagadal digiti duwa nga anak ni Manong Robert. Nga mabalin niya daytoy ket pakapaayan ni. Nga mabalin niya daytoy ket mangitunda iti saan nga panagtuloy ti maysa kadakwada kang runaan na ken ni Jungjong. Dupay kasta
Nagbalikas ni Ruben ket kastoy tigiti. Sarita na iti anak mi ani Jungjong. Anusam nga rod anya ti kabalinak tong ipabalon keng kaanak ko. Kenno anya digiti kalidad, digiti arwate na magatang para ken ka. Ta di mo met kayat ti mapan iti pampubliko a pagadalan. Tapno ammo marigatan ak unayen. Pare ti agserbi kada kayo. Hindi pa nagadal yung adwa kini manong mo. Ken siyempre ti agserbi pa dito balay. Simbaling batak ket kastoy ti balikas yun. Balikas ko. Wen Jungjong jakmet nga rod matulungan ti amam. Awam met ti mabaling ko nga pagserkan. Idada kami di Manila, makapagtinulong kami di ni pailaing Arnel. Ta nagtrabaho ak nga rod akas katulong. Ngini di maadaptar min ni Arnel. Nagikata ko na ta isumit din ti as-asikaswek. Hindi, takit nga min. Apay nga nagadapta-adaptar kayo Di ko mananamay ti biyag tayo no may saak nga isaksakad yo. Nangala kayo may ti kaslakros nga bagbagkatin yo. Kinuna ni Jungjong nga di may ekspektare na may balikas na ti kasta. Manong Robert. Dandani makapungtot san ti asawa ket kastoy di ti balikas na. Nagubsang kaunay nga agsungsungbat anak ko. Sa ano umiso di ti balikas mo? Api nga babalawin na kami. Awan ka pa'y idi. Nabayag nga tawen nga nagdinna kami ti inam ket awan ti tumao nga anak mi iso nga napanunutan mi ti nga adaptar tapno addamang. Adda ko mamang mangistimar to kada kami ni lumakay ken bumakit kami. Diya mo kada kayo. Basta, saan nyo nga may papilit ti kayat yo? No iti pribado nga eskwela ti kayat ko pagadalan. Iso ti masurot. Makaammo kayo no sa din no ti pangalan nyo iti pangpabasa yo kanyak. Kinayat na tinasurot. Ididandanin mang ruget ti klase, Manong Robert. Naikarigatan mi ken ni Ruben nga pinagenrol ni Jungjong iti pribado nga pagadalan. Idinto nga ti manong na nga ni Arnel ken iti pampubliko a pagadalan. Iti maysa malem nga panagsasango mi nga upat. Mang pang nila mabalin nga gumata nga kiti baro nga sapatos ko. Ngamingket may sa Paris lang nga ro din di sapatos ko. Natukol pa yan di tingana. No daduma no magnaakit agpil ko so nga mababain na. Sa anak ko mga agpagatang tamok nga do ti gastos yung aomet ti sa baling o sarek mang pang. Kid daw ni Arnel. Simungbat niya insigida ni Jungjong ket kastoy ti balikas na. Ay, Mang Arnel. Ori siya ket planok ti agpagatang saan kami ta makiranran na No kayat mo ket ipadas mo di daan na sapatos ko no umanay ken ka ta iso ti usarem ta siyak ti gumatang iti baro. Maumaakon di jay. Angem Jungjong anak ko. Sakbay lang nga nagrecap ti klase nga nagatang di sapatos mo gaputa. Kinunam nga pagsukatam kalpasan ti graduation mo. O ita, agpagatang ka man iti baro ket ited mo ti daang nga sapatos iti manong mo. Insungbat ko, timmakder ni Ruben nga timmalikod. Amok nga agproblema man ti asawa kiti day di agundaway gapoy dikid daw ni Arnel. Simungbat ni Jungjong ket kastoy ti balikas na. Anya nga rod, syakit din ti daw mas dadaan ti usaren na. Ngem ni Manong, nikit din Manong ti brand new ti sapatos na di panang rugi ti klase. Syak Syak gabuta syak ti ususto nga anak yaw. Sangket nga ni Manong. Kinuna nakabsat. Nakitak latta nga kasla naglidem ti rupa ni Arnel.
Idi mangig na deta. Jungjong, anya ti kayat mo sa uwen? Ma, pahagsubli ka man. Api nga kasta ti balikas ni Jungjong. Saan dak ka di nga pudno nga anak? Jakam mo ti isungbat ko iti daydi agundaway. Kasla akla estatwa. Kasla nagalot digiti dua nga imak kastamit ten ti dua sakak pakairamanan ti dilak ngagbalikas. Nagsubli ni Ruben iti ayan mi ket duklusen na idi ti anak mi nga ni Jungjong. Ngem dita nga naanawak. Nagatras ni Jungjong ket nakapungtot. Apay nga dangranak pa. Saan mo ka di nga kayata maamuan ni Manong Arnel nga saan nyo nga pudno nga anak? Nga inadaptar yu laeng sakbay nga nayanakak? Mas adadapay ket din nga isuti ayunan yu ngem siyak nga pudpudno nga anak yo? Ket detoy dinawat wenno ginatang yu nga tao ti adadda nga ipatagyo? Balikas na nga arakupek ti anak ko tapno lapdak ti panagsarita na. Dita kabsat nga na imatangak, idi kaunaan na gundaway, sipo dadan nakem na ni Arnel, itala nga makitak nga agarubos digiti luana. No lagipek ti panagubingga kini Jungjong, adda digiti gundaway nga agawin ni Jungjong, dagiti ay ayam wenno kanen ni Arnel. Adda digiti gundaway nga idurun na nga uray la maparusisi daytoy. Ngem no kunam nga subuten na Manong Robert saan? Ited na ket di nga di main sa saan ti ay ayam wenno makan ken kuana. Malagip ko unay idi awan pay nakem ni Arnel. Idi agtawin laeng pay laeng di maysa. Ket malagaga pay laeng ni Jungjong. Nga asitgan na detoy sanan to aprusan ti pingping na. Pagkat katawain na. Maragragsakan unay ni Arnel no mapagkatawa na ni Jungjong. Idi may sapay laing nga maladaga. Ngem apay itan Manong Robert. Apay itan. Nga nimet ten Jungjong ti makaibalikas krimang sair tirik na ti kabsat na. Wen kabsat ko. Nupay siya rakupak ken ni Jungjong idi daydi agundaway. Naibuyog tirik nak ket ditoy nga makasangit akmeten nga makakitkita. Kadagiti malmalmesen iti lua ang mata ni Arnel. Kaasi niya po Diyos, nagkalma metlaing tirik na ni Ruben. Nga marik na kidin no kasano ti pungtot na. Agtal na kayo. Agtal na kayo anak ko. Balikas ni Ruben. Inasitgan na ni Arnel ket dito nga pinikpik na ti abaga na. Arnel anak ko. Pakawanin na kami ken ni mamam no inlimid mi ti amin. Pakawanin na kami no. Apay nga di min baga ti pudpudno nga estadong. Nupay kasta. Awan ti sa pulikin ka. No kasano ti panangipatigmikin ni Jungjong nga kabsat mo, kasta amit ken ka anak ko. Saan ka ko mga agladingit iti naamam? Saan ka ko mga agladingit? Patpat diganda ka unay-unay. Balikas ni Ruben ken ni Arnel. Saan niya simmungbat ni Arnel? Nakadumog detoy nga agar arubos latta digiti mata luana, manipod iti mata na. Wen manon. Maasyanak unayen ken ni Arnel. Kayat kumeti din nga asitgan. Ngem nakaarako pak ken ni Jungjong.
Nupay kasta gaputan adlaw ko nga nagkalmamit din ni Jungjong inasitgak ni Arnel. Inarakop ko detoy. Dita kabsat nga nagriyaw ni Jungjong ket kastoy digiti balikas na. Napatpatigayam ti saan nyo nga anak ngem siyak nga pudno nga anak yo. Kagurgura kayo. Apay ngayon pas ngay dak paylaeng. Apay nga saan paylaeng nga deta nga inadaptaryo ti. Adada nga nang ibukbukan nyo ti amin na pigsakin sa pulyo. Sa ita, kastoy ti pakita yu kanyak. Napatpating ni Manong Arnel nga miti siyak. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y konsum ko, siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th Street, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Ididati nga paragtutudo, agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Syudad Tilawag. Importante lang hapon o kastoy nga panawin, search and destroy na muna tayo, preventive measure. Ano? So talaga nga datan, importante nga dito na kapsuti naturalesa na, diabetic, hypertensive, alnad tayo, dito may iwasan talaga, awara na niyo, hindi lamok ka, padalatag ka. So importante, kung na tayo, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin ka dyan naturalesa tayo, no? 90% met ka di nga saksagit, Sir Robert. Agda po yung nagkipin ko na tayo na letter tatlong abing ako na tayo ngayon, blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito tayo, pabigsa, kalaki di nga diabetic, hypertensive, ay kahit mapigilan ka dito saksagit nga dengue. At dami dito makakagatilan mo nga mabaling nga dadili katakwada yung nabigsada, ang nagburibor, ang damit nga makarin natin mali. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Kalpasan digini nga balikas ni Junjun nagtaray nga rimwari ti balay. Ket nabati kami nga talo kada Arnel. Dituyen kabsat nga inayayo mi ni Arnel. Kastoy digiti balikas ni Ruben. Nupay adap kalaeng anak ko. Pay pasurot kay ti ususto nga nagan wenno apelyido mi.
Ken, maibagam ka di nga inlanglangid ka. Maibagam ka di nga sana patas ti trato mi kada kayo iti kabsat mo nga ni Junjun. Sa ludsod ni Ruben, dandani di makasungbat ni Arnel. Ngayon di mayos ngaw na ti buses na kastoy digiti balikas na. E di baet digiti sa ibek nagsarita. Pa, ma, agyaman akunay kada kayo. Agyaman akunay kada kayo, tented yun di kastoy nga panaripato kanyak. No pa'y jak amon sino ti pudno nga naganak kanyak. Amok nga no, kasano ti panang taripato ti pudpudno nga naganak kanyak. Kastamit ti naramit yun. Agyamanak. Agyamanak met na amok ti pudno. Kitita pa ama. Amokon ti luglugarek. Isumit laing nga madmadlaw ko nga naadayo tirik na ni Junjun kanyak. Ngaming kat saan kami ngagkadara. Saan ko gayam nga pudno kabsat. Nupay kasta mapa. Patpatge ko unay ti kabsat ko nga ni Junjun. Pagbian na kabsat na ornos mimitlaing di dua ni Junjun ken ni Arnel. Lupay kasta kaslasana nagbalbaloy ti ugali ni Junjun. Ti panagsarsarita na ana sa brak. Dagiti agao ni tingiwat na ana sa kita balikas. Nga uri pa'y nudaduma kada kami ken ni Ruben nga ama ken ni Nana. Ket maibalikas na. May sa daytoy kadagiti mangdugdugudug unay tirik namin. Nasakit no daduma, ngem paspasensyaan mi. Ore ni Arnel, maiparupa na kenkwana nga isukit gabat, isunakit sagpao, isunakit saan nga pudno nga magpamilya. Manong nga pamrayan tulaingin ni Arnel ti agulimek when may pasuli. At dapat digidibun daway nga nusakbay ti panangan nga isidir ni Junjun. Di nga saan mi nga pudpud nga anak. Saan to namang mangan ni Arnel. Maturog to nga kasla nakakaasi. Maturog to kabsat ko nga agtubtubbog digiti matana. Agluluwa ni Arnel. Naglabas pa'y digiti aldaw, kabsat, nga addalat ta digiti makitam nga paggidyatan digiti duwang anak mi nga da Arnel ken ni Junjun. Gasta durunay ni Junjun. Ken do daduma sana sumangsangpet. Man nakibarkada. Paggugusto na ket di ti panang istoryana nga naglugan day ti kutse ti kastoy nga kaklase na nga anak ti baknang. Nakadanon day ti kastoy. Napanda nagpasyari ti sa bali nga lugar. Ngano ukirem ket kasano nga ruden ti panagklase yun no, nagpaspasyar kay meta nagmalmalem. Amangan ta saan ka nga makarwar. Balikas mi ti amada nga ni Ruben. Ngem, barus ngilat ta ti sungbat na. Awan na. Sana yung mabuting digiti mamaestrami nga mang-fail ka da kami no, saan da kami nga parwarin ket anak ti babak ng diri kaduak. Mairaman aklat ta. At ano, failin dak. Sigurado, no agpungtot di gagayim ko nga anak ti babak nang. Riribo kami ti pagadalan. Kabali na mi deta ma, pa. Balikas na. Nukasta nga sumungbat ni Arnel tapno bagbagaan na ni Jungjung. Ading, saan ka nga maki barbarkada unay ka dagiti naluluko. Amangan ta may sarsarak ka. Saan temet nga ro dakas kadakwada nga babak na nga kunam. Pangalaam ti pangpaagas mo iti madangramon no. Pangpaagas mo iti bagim no sikat ti madangranda. Ken no agrepeater ka. Di gastos aglalo ket private school ti ayan mo. Pamagbagani
Arnel. Ngem sumungbat tumanen iti nakadagdag sinabalikas ni Jungjong. Di ka mamit makiramraman si kamanong Arnel. Kasla kalakimbal kalaingan. No talaga ko mga pudpud met tinaggapwa makit. Saan da ka kumamit nga impa-adaptar when inlakon ka na mamakin ni Papa. So nga di ka man nagsao-sao. Di bagim ti panunutin. Balikas ni Jungjong. Banag nga kasla akla. Madandanar. When numasugsugat iti pa nagsungsungbat na iti kabsat na. No saan nga ta nga pasensyuso ti asawa ka ni Ruben, Manong Robert, amangan tamadangran na ni Jungjong. Naglabas pa'y digiti aldaw nga dinapuputan. Aday din iti third year high school ni Jungjong. Idindo nga fourth year high school meten ni Arnel. Iti public school. Dito'y kabsat ngayong karkarigatan ni Ruben. Tinagsapol. Mamati ka man wenno saan imbes nga aldaw ti panaginanana. Agawat ka diti home service. Wenno mapan natarimnen nga luglugan iti balay dagiti agtagikwa. Kayat nalaeng nga makaurnong iti dakdakkel. Pari ti panagadal da Arnel ken ni Jungjong. Di dumanit ti panag-recap ti klase. Manong Robert. Agsagsagana kami di isang kabasi na pagsasangwan para iti panagturpos ni Arnel. Di high school. Idita, adda maysa nga aggapu iti pagadalan da Arnel. Nga imay wenno da Jungjong ti imay di balay. Apay ka di, ma'am. Sir, mabalin ka di nga. Umay kay to'y di eskwela into no Lunes. Kamingkit. Ada kayat mi nga ibaga kada kayo may panggip ka ni Junjun nga anak yo. Mapan kay tulad ta nagdiretso di principal's office ket umay to ti advisor ni Jungjong. Ket di sabsabali pa nga mestrana ka di sabsabali nga subjects na. Anya ka di DJ ma'am. Apay nga paayabanda kami ti pagadalan ti anak mi. Saludsud ko. Sadyeton niya pagsasaritaan tayo, ma'am. Kit, agal alistuak namin. Basta inbaon naklaeng ti principal nga, umay ag-personal ka na kayo. Namin, addan dagiti surat nga aggapo iti eskwela nga naipawit ka ni Junjun. Ngem mas daaw kami no apay nga, saan kayo metlayengen nga umay agpakita. Isu nga napanunot ti principal nga personal kon nga umay baga kada kayo dito. O sige sir, ma'am, agpakada akon. Tapno awan ti Riri, Manong Robert, nagtulag kami ken ni Ruben. Nga ilimed mi ken ni Jungjong, nga may manibut ti pagadalan da tapno mapang kami ti eskwela da. Gaputad da sirrek ni Ruben, detalyer nga pagtrabahuan na. Siyak tinapan, kamsat ko. Anyan takaslakla marunaw nga asin. Adda ti opisina ti principal. Gaputa nagbali na kastoy ti taray ti saritaan. Mrs. Kaya't mi nga personal nga makasarita da kaagaputa. Ti anak yung nga ni Junjun ket awanin ti dingdinggen na. Kas makita yo, awam manen iti klase na. Saan ka di? Ma'am, kinunana iti may isa nga mangisursuro. When no kinuna ti principal iti mangisursuro. Ay, when ma'am, when Mrs. Awan man iti anak yun. Nagasa din ti makalawas no makitak ti rupa na iti maminsan. Adu damit ket di nga kastata, may sursurot ka iti barkada na. No may da dito, adapay di gundaway nga madlaw mo nga nakainom da. Diyan mo inom laeng. Kasta ka di ma'am.
When misis, ken amom deti ti maysa kadagiti obserbasyon ko iti anak mo. Gaputa na ibarkada wenno gayem na dagiti anak dagiti babaknang. Level na metten ti bagina iti biyang dagiti kabarkada na. No dumakit kasla narasrasaw pa'y ngagsasaong yam dagiti anak ti pudno a babaknang. Uri dagiti kaklase na adu ti mangaw-awag kenkwana iti pangas, lastog. Dito ti ababa nga pang birngas na kadagiti kaklase na. Saan ka di, Mrs.? Mrs. Kino na ti principal, iti biyang ti advisor. When? Amo yung Mrs. kay kayat pa digiti classmates nan when no, kaklase nan nga awan ni Suna. Gaputa, no adda, kasla iso ti ari-ari. Madandanagan at tamangan ta saan na makapagtipel digiti sabsabali ket madangranda ti anak mo. Iso nga, no adda ti unig ti klase, kasla aklag nervyos. Dakkel nga problema mi ti anak yu ti unig ti klase, ure digiti sabali nga mangisursuro dito eh. Manong Robert anyan, talaga kasla marunawakon, karaydi nga gundaway. May sa ti may balbalikas ko when no tunggal sumong batak iso ti pa nagpakaasik when no pa nagpadispensar ko. Kani bagbagak nga saan kami nga nagkurang iti pamagbagak ni Junjun. Agpakpakaasi ak nga kurang na laing na makalwaak gapoy ti bain ko. Nagpinal ti saritaan ket kastoy tinaudi a balikas ti principal. Tapno maamamon nga nasapsapa misis. Dagiti mangisursuro ken kuana kang ronante advisor na ket fail sana makarwan ti anak mo. So nga agree Peter. Ngem pagsasaritaan minto kadagiti para ka mangisursuro no awaten mi pa iti anak mo wenno saan. Iti sumaruno pa naglukat ti klase. Gaputan ng ngigmumet ti deklarasyon di kito nga mangisursuro. Problema ti anak mo iti uneg ti klase. Problema ti anak mo iti mismo nga uneg ti campus wenno pagadalan. Sapli ti ugali ti anak mo, misis. Ngem ko namet nga saan kayo nga nagkurang iti pamagbaga. Sino nga tangarot ti malaan na? Saan na ka nakasungbat? Aging nga nagtimek iti paniran nga balikas ti principal. Sige misis, palubusan da kan. At least, naamuamon no anya ti estado ti anak mo. Makaamu ka namang kasarita iti anak mo. Ken amok napaniknikam nga husto ti bagbagami gaputa. Awan ti anak mo. Siguro, nagballog da manen ket ginuyod manen digiti anak digiti babak na kabarkada na. Nakalugan manen tinangina nga lugan wenno kotse siguro iso nga dinan mapanunot iti umayag klase. Nakapagtipel iti daydi agundaway. Imbes nga agdiretsuak nga agawi iti balay, dimmagasa kun iti ayan ti asawak nga ni Ruben, Manong Robert. When? Dito'y nga inistoryak amin ti nagsasaritaan mi ti uneg ti pagadalan. Puro sennaay. Kumarkarimkem wenno, agpungpungtut ti asawak. Nga nakangeg iti panangistoryak ti balikas dagiti mangisursuro kang runaan ti principal. Iti pagadalan ni Junjun, Manong Robert. Nagawidak nga rod ket nagtulagan mi nga dua kamin tumit laeng nga mangkasarita ken ni Junjun. Iti adda kiti balay talaga nga maburburi-buranak. Maburburi-buranak gaputa
Makonsensya iti rigat ti asawak nga agsapsapul iti pagadalda. Aglalo ken ni Junjun nga iti private school. Ngem di naman laing inilala. Di naman laing inikan importansya ti sakripisyo ti amada. Manong Robert. Maasya na kunay ken ni Ruben. Iri sa sangpet ni Junjun at damit idin ni Ruben. Ket dita nga inbagak no anya tinatakwatak. Nasdaaw deto'y gaputo saan na nga ammo nga napanak iti pagadalan da. Apaunay kamiten. Balikas ni Ruben. Makitam no kasano ti rigat ko. No mabalin jak pa yun maturog iti rabi itap no agtrabaho ak para kada kayo. Aglaluking ka. Ngayon niya tinaramid mo. Third year high school ka pa lang, saan ka na makarwar? Idi first year, idi second year ka, apagruar ka. Itapulos nga di da kan ipasa. Gaputi ka adu tilangan mo. Amum ka di nga. Kasla marunaw nga asin ti inam, idi ka adana ti eskwela, yung gaputi panagsao di iti mangisursuro. Nga sikaket napangas. Nga sikat ti ammom ket anak metten digiti baknang, gapu ta babaknang digiti kabarkada. Managergeren ti asawak nga ni Ruben, nga isut-sup si putak amangan ta diswan na ti anak me, Manong Ruben. Ngem pasensyoso at talaga. Nupay kasta Junjun. Nupay ammumi nga saan kan niya makarwar. Ken di mi ammo no awatin da kabay tin so pagadalan. Gaputa anak da ka. Hikang kay sa bali pay agundaway. Pag-enrolin da kay ti sumaruno pa naglukat ti klase. Ngem di mo namnamaen nga. Makasubli kay ti pagadalan na nagkapwa. Iso nga, saan ka laing nga mapmapan? Sayang ti inaldaw pay laing nga may pabalon ken ka. Saan met nga simong sungbat ni Junjun? Banag nga nakaragsakak barbaring no mautob ken papanunot na. Ti agdama nga sitwasyon na, Manong Roberta. Saan niya ruden yan napnapan iti pagadalan ni Junjun? Ngem saan metlatta nga matatao iti balay? Adumet latta digiti istambay nga papapanan na. Nga isuda manen digiti kakuykuyog na. Kabsat ko. Sumangpet no mangan into no makapangan maturo. Into no makariing rumwar manen. Kastanto manen no rumabi. Umay mangan agdigos maturo. No saan rumwar. Saan kami latta nga nagununin ken ni Ruben? Barbaring no mautob no mapanunot na ti sitwasyon na. Ngeming kari ti asawa ka ni Ruben nga ikarigatan na latta nga isubli ti pagadalan ti anak niya ni Junjun. Manong Ruben. Nadanon ti panagturpos ti klase, kabsat ko. When naggraduare ni ti high school ni Arnel, adasang kabasit nga nagsasangwan iti uneg wenno iti balay, kalpasan ti panaggapumi ti eskwela. Naragsak kami gaputa, adamit pamadayaw nga naawat na, ti anak may. Idita marugyan ti panagsasango, kimbablaw met ni Junjun ken kuana. Congratulations, Brad! Nakaturpos kan. Idinto nga siya, baka nagsubli akit eskwela, terjirak manen, gaputa jakmet makarwar nga kunada. So na, congratulations. Kinunana ket adda nga guruure digiti kabarkada na. Uwing gayam. Bagad da may side pocket mo dita. Mr. Graduate. Paala ka man pelang iti mainom. Kinuna ni Junjun ken ni Arnel. Apay, uminom kayo aya. Agpapangantay ulatan. Bean yun ti agin inom. Balikas ni Arnel. Saan?
kaya timangan. Kalanlanit pa din sa gana yun. Awal lamit din di karne ti kalding no. En balik na karne ti baka nga iskuma ti pulutan. Di kita kindi adobo ka da igado nga. Naglalanit. Kinunana. Gaputa sa anak kayat ni Junjun ti mangan. Imasot ni Arnelli ti kwarta manipo di ti bulsana. Oh, dito yo. 100 pesos laing ta. Sumit lang ti adda kwarta ka ding. Namnamaik pa giti dito nga pagpletek nga. Mapanto agi proseso ka digiti masapsapol ko iti pagadalan. Yung igatang yun nati arak. Pa, ayun naman oh. Kinunana kiti masideg iti amana. Apay saan pa lang umanay detaya. Anya nga minaya tigatangin yung mainom. Kit nagparadwar tayo serbesa Alangamit nga hinebra. Balikas na kini amana. Gaputa, saan siguro nga makatipel ni Ruben wenno amanganta rumaba pa iti sitwasyon nang teddeto iti sabalipay nga 200 pesos. 300 pesos aminen tiggem ni Jungjong. Ket dita nga napanin ni masideg kinigan uray ken kuana agagayem na. Oh, Eduardo, ingkay gatang deto yun, hindi inumin tayo. Mangpaisagana kiti pulutan tayo kadetang lamisaan. Daytan kabsat nga makita mi no ana nga talaga ti asta wenno kasano ti kababalin ti anak mi. Iri madama ti inom. Isu ti umarimbangaw. Isu ti adu ti istoryana iti napigsa abuses na. Malagip ko lang arod. Manong Robert. Dagiti balikas dagiti mga isursuro idi adda ak iti pagadalan na. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ngay basa deti surat ni pagayam tayo Pilar. Anya ti pagbanagan ni Junjun kastamit tengken ni Arnel. Padaanan nyo into nubigat ti may katlon nga gundaway nga intay parang ituloy ngay basa deti surat ni pagayam tayo Pilar. Dito nga rin papagayam nga pumakada kami ti programa tayo tinapalabas deti ti pagayam nyo ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Martes ti amin na sapada, agyaman kanting kay panagbuya ken panagdingeg. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday. Ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken na sa emasugat. Tinapalabas.